Channel Ensera enggau Jerita Tuai ditusun sereta dikeluarka Richard Dias anak Changgan. Tabi menyadi, selamat betemu baru kitai ba Ensera Junau Semalau Lemai Anak Kemping Padi ba tusun ke 28. Nyadi aku meri terima kasih ngagai bala kita ke semampai nguang ngagai channel aku taja pen bisi sehari lebih aku nadai upload laban aku ke Nya mah mayuh amat pengawa ka nutup sekula menyadi munyi ke aku ke madah ba Facebook ba dalam group kitai ensera enggau jerita tuai. Tang aku nemu kita segi enda ninggal ke channel aku laban aku meda review ke chukup manah ba jerita tuai enggau ba ensera junau ke majak betambah view. Nama kebuah laban kita bisi share mega video ke dia ensera enggau jerita tuai ke dia. Pia mega terima kasih ngagai kita ke baru baru subscribe ngagai channel aku bisi betambah peda aku. Manah amat nya menyadi ke tanda sukung kita ngagai pengawa ensera enggau jerita tuai kitai tu deh laban kitai sama sayau ke utai tu. Manah amat nya. Terima kasih bala menyadi. Ngambi ke aku kena betangguh laban kita segi nganti aku ba tusun ke 27. Ninggal ke kita ba genteran junau ke tetemu ke pun utai ke niki ke langit kin ke tinggi amat. Nya meh maya nya menyadi iya lalu ngetu ne bisi dia meh ku ninggal ke kita maya nya. Udah nya iya niki ngagai langkau orang ba menua nya manah emperan nya peda iya. Neh. Nya meh lebuh Junau ke tama dalam langkau da menyadi. Nya mih anak nemu sapa ke ngelalu ke ke niki. Nya, nama kebuah baka nya? Laban ba langkau nya dia dia meda dua iku orang sebaka mua, sebaka gamal, sebaka penyigat, sebaka pemesai enggau sebaka pengering. Endang chukup jauh sigat enggau kering agi ari iya dipeda iya. Nya meh dalam ati empu sapa meh mensia dua iku tu. Pia mega iya meda ba langkau nya bisi mega dua iku indu ke sebaka mega gamal. Nya meh nyu ngenung tudah junau meh nya. Menua nama tu lalu sapa orang tu. Pia dalam ati iya. Tang iya enda berani nanya meh nya menyadi laban iya baru datai. Sepengudah meh ke duduk dia deh iya lalu betunga dua iku nya. Nya meh junau ngenung menyadi berati ke mua dua iku nya sebaka. Ni bagi siku tak sama peda iya. Denya bejaku siku ngelawa iya. Iya nama pejalai nuan Dunggal mansa menua kami tu. Pia deh ku siku nya nanya iya. Ada meda siku nya ke nanya nya bejunau lalu madah, Jauh pejalai aku Unggal. Nya meh tepansa ke menua kita tu. Lalu aku mega aku ke ngetu ketegal tepeda ke pun kayu siti ke melit bebelit deh nyu niki ke langit kin nya ke ngasuh aku ngetu. Nya meninga nya ke baka nya dia deh siku ari lelaki ke sebaka gamal nya lalu nimbal iya. Enda iya hari ni nuan ke meda kayu nya bangat munyi ku nuan nyu datai di langit din. Nya meh tudah Junau belalai menyadi enggai iya madah ke diri empu terebai. Enda menyadi aku segi bejalai nerenchah menua kampung kita di menua kampung rana kita ditu nya meh ke temu tepeda ke nya. Enda sengaja aku tepeda ke nya. Pia deh ku iya. Madah ngagai dua iku diri menyadi nya. Nya meh sepengudah ke berandau nya meh siku agi nanya iya. Nah nuan sapa nama deh menggal enggai nyadi ke kitai tunda bekelala. Pia deh ku jaku. Nyadi siku madah kediri empu nyadi tu ke sepiak aku tu aka aku encha nya. Nyadi aku enching. Tuai iya besapit menyadi nya alai dipeda digamal sebaka baka tu. Pia deh ku jaku Unching laban iya nemu Junau tu enggai badu-badu mening mua seduai iya sebaka. Jaku pen sama. Huh. Ni. Nya meh Junau lu nyaut. Nah manah nah nama seduai ne madi. Ti pegila lusa betemu ka dam aku nemu ni bagi Uncha ni bagi Unching. Pia deh ku Junau nyaut. Udah nya baru Junau madah kediri empu. Nyadi aku tu Junau menyadi jauh mega pejalai aku nyadi menua ti aku nyebut ke seduai pen enda mega seduai di nemu endur menua aku laban menua aku endang enda benama laban ari ada aku bala apai indai aku enda kala madah ke nama menua aku. Pia deh ku jaku Junau. Ninga Junau ke munyi nya nya meh dua iku nya lalu ngenung. Au nadai meh ja ngawa unggal ga apai indai nuan nadai ga madah ke menua ke endur nuan orang bukai mega pia ga nadai madah. Nama tuai udah nemu nama nuan nyadi meh nya. Pia deh ku saut dua iku nya. Nya meh dua iku nya lalu nentuka pejalai Junau nama kebuah iya neresa menua nya ngenyau-nyau. Nya meh Junau madahka semua utai. Pelaba aku, nya mai ga ku madahka seduai dun unggal laban aku nemu seduai di ukai mega munsuh ukai ga enda nama pelaba aku. Nyadi pejalai aku tu jauh unggal. Aku tu singgah engka enda lama meba seduai ditu. Pejalai aku tu ka ngiga menua ke disebut orang Sapat Ungkap dalam Disagam. Nya menua ke ka ditapat aku unggal. Aa ninga Junau ke munyi nya nya meduh iku nya lalu ngenung. Ara ngenung seduai iya. Nya meh tudah siku ketuai nya uncha nya lalu bejaku ngagai iya ngilik kepala. Apu unggal. Menua nya kala dibansa kenuai adi suba. Tang kenuai enda ngetu dia. Kenu ku orang bisa amat menua nya unggal. Enda entu alah delawa menua nya. Nya alai iya nama ga pejalai nun kin bangat ngenyauh nya. Tak berambun ke nyawa bejalai kin ko unggal. Enggai enda madah ke nuan. Nya meh tudah Junau lalu nyebut. Besai amat kebuah aku kin ko unggal. Aku enggai nyadi enda ngambi pala aki enggau ini aku. Nyadi suba orang bisi kayau anak ngagai menua kami. Nya meh aku diatu enda ulih anak ngambi pala aki enggau ini aku kin ke retaban ke Raja Geru. Nya penama orang ke naban ke pala aki enggau ini aku. Nya meninga munyi nya Unchang Unching lalu beperening pangan diri ninga Junau munyi nya. Pei seduai iya nemu menyadi. Sida tiga ke betemu tu diatu enda nemu diri empu. Pia ku iya. Nya alai enti kita ka nemu sapa unchang enggau unching nya, kita anang enda nitih menyadi tusun cherita tu. Nya meninga nya ke munyi nya bemalam dulu deh menyadi. Ku nemu nuan jauh pejalai ti nuan ulih bemalam bemalam mega dulu enggau kenuai ditu. Pia deh ku jaku. Ninga nya munyi nya Junau lalu madah, Enggai nyadi menya bemalam aku unggal. Laban aku timpuh aku enda lama diberi orang. Nya alai aku tu ke enda bemalam. Udah nya ninga nya munyi nya tudah uncha lalu nama nya angkat iya lalu ngangau ke madi iya unching. Bisi utai dipeda Junau meh nya seduai iya berandau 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 tang enda nemu nama utai disebut dua iku nya madi. Enda lama udah nya peda uncha datai baru ngagai Junau. Beketu tu unggal. Tua iya tu, tua adik tu. Enda entu ulih nulung nuan pejalai nuan jauh. Pia mega kami duai suba kala mega belelang bejalai jauh tang sepengudah nya kami duai nadai agi mindah bejalai ngetat kediri empu ba menua kami duai ditu. Nyadi menua kami duai tu enggai ke ngumbai nuan enda nemu, unggal. Tu meh menua Emperan Panggau ke endur kenuai diau diatu. Nya alai laban kami duai segi nyu nadai agi bejalai belelang lebuh udah nentap kediri empu, nya alai ukai enggai nulung nuan unggal. Nyadi tu pemeri aku. Ngagai nuan. Pemeri tu beketu. Nyadi baju aku tu kena nuan gal. Ila enti nuan pulai baru baju tu tau anjung nuan kitu laban baju tu mega diguna ka aku. Nya alai nadai chara bukai ku ulih nulung nuan kena nuan. Ngarung diri empu. Baju ku tu kena. Pia deh ku Encha madah ngagai Junau maya nya. Udah nya diambi Junau utai ke desuak ke Uncha. Dia ada depasuk ke Junau. Apu. Manah amat baju nya dipasuk. Nyadi, dia dijunau ngasai kediri empu tak kering agi lalu sigat amat. Endang tak baka anak orang Panggau Libau bebali amat amat iya udah ngena baju nya. Nyadi baju nya chukup berantu. Tadi mit amat baju nya tang dipasuk ba tubuh iya endang amat umbas. Betul betul Endang baka simbang raras tubuh iya. Nya meda Junau ke udah masuk ke baju nya nya meduai madi nya pelalu ngenung ga. Ni. Sapa itu? Pia dek ku ati seduai iya betelai. Nama baju tu ulih kena iya. Ulih mega ba tubuh mensia tu. Pia dek ku ati nya menyadi tang utai tu enda dikembus ke. Laban uncha enggau unching enda ulih madah kediri empu. Junau pen bekenya enda ulih madah kediri empu sapa iya. Ni, nya nya utai ke nyadi. Sepengudah Junau ngena baju nya, nya baru uncha mekat jaku ngagai Junau. Unggal. Baju tu dikena nuan neresa menua orang. Nyadi, siti agi tuju pejalai nuan diatu unggal. Enda jauh ari menua kami duai tu, nuan ila deka betemu enggau aki Gumba. Nyadi aki Gumba nya ngelala kami duai menyadi. Nya alai, enti nuan betemu enggau iya, madah kediri empu. Endang madi kami duai uncha enggau unching. Taja pen kitai tiga tu ukai diri madi enda segetah enda sedarah. Tang nuan madah kediri empu madi ke nuai iya. Enti iya enda ngelala nuan madah kediri empu, baju ke dikena nuan nya endang baju uncha. Ngelala iya baju nya ila menyadi. Nya alai, pejalai nuan ke diatu, nuan ngelawa aki Raja Gumba. Laban semina iya ulih ngemai nuan ngagai sapat ungkap nya. Laban sapat ungkap dalam disagam semina ba tasik din endur iya. Anang enda napat ke iya. Iya ulih ngemai di kin. Pia deh ku jaku Uncha ngagai Junau maya nya. Au munggal. Laban ke nuan ke meri aku baju tu, nya alai aku pen mengambu nuan madi aku mega ke tanda nuan ke udah ngasuh ku nginjau tu. Ila mega aku mulai ke baru baju tu baju tu unggal. Manah men nuan udah meri aku utai beketu aku tu nadai utai dikena duku semua nadai. Nang nadai utai dikena aku. Enda ninga junau ke munyi nya nya tudah unching lalu angkat. Ndai nadai utai meda kena nuan dah unggal. Enda ngawa. Tu nyabur aku tu. Dikena nuan mega nyabur aku tu. Ketu meh nyabur kena aku belelang suba unggal. Nyadi nyabur aku tu nyabur kundur chundur kedang. Enda mudah nyabur tu menyadi enda tau dikena sengapa. Sepuh ari belakang tu. Mua mantap belakang pan makai mega. Kingat ke tu menyadi. Bai ditu. Ila nuan nganjung pulai baru. Ninga unching ke munyi nya, nya mejunau madah ga baru bejaku iya. Au munggal, laban nuan udah nginjau ke aku nyabur nuan tu, aku mega ngambu nuan ke menyadi aku. Pia deh ku jaku Junau. Enda sepengudah ke bebela makai semua, nya baru Junau madah ke diri empu mupuk ari menua Emperan Panggau ke diibun Uncha enggau Unching. Lalu iya mega bisi pengandal ati ketegal ke udah diberi duai dua nya ketegal ke udah dipinjau ke duai dua nya baju enggau nyabur. Bisi meh utai ke densing utai ke beguna da pejalai ke iya. Sepengudah ke madah ke terimpu mupuk betabi beberap semua nya Majunau lalu nyingkang ke pejalai diri empu. Nitihka pejalai singkang kaki iya nuju endur tunga ke tunjuk ke uncha ngagai iya. Nya meh penyadi, sepengudah Junau ke mupuk, dia Duncha lalu berandau enggau Unching. Adik, bisi penyelai unggal tua nya tadi dipeda aku. Udah nya Unching lalu nyaut Uncha. Eh nama penyelai peda nuan da ka? Enda ku nemu madah ke nuan adik. Tang maya aku merap iya, bisi utai dasai ka aku. Tang ku enda nemu madah ke nuan nama utai dasai ka aku. Enda kala ku asai nya. Eh, nya asai ati nuan sengapa nya da ka. Tua ga jarang betemu enggau mensia. Enda mensia nya ukai nya antu. Ga bejaku enggau tua. Pia deh kunching nyawa naka iya uncha. Enda iya lama seduai enda betemu enggau enggau mensia bukai menyadi. Laban nadai utai ulih nujah menua seduai deh emperan panggau. Nya ga siti penyelai ke derunding ke uncha meh nya. Nadai mensia ke ulih nujah menua nya sengapa. Ke ngelama tu. Lama seduai udah diau nguan menua nya. Nya meh sepengudah Junau mupuk sida empat ba emperan panggau nya pen baka nya aja meh nya. Semina tudah uncha tu kadang-kadang iya ngingatka pejalai tudah Junau. Asai-asai sepi iya Junau tu semak asai tang berunding iya siti Junau tu pen jauh ga orang bukai endang temuai ke datai. Pia dalam ati iya. Nyadi tudah unching nadai nya bekenya aja nya. Huh. Aa mupuk tudah Junau menyadi ngiga endur ke disebut uncha. Iya nya ngelawa menua aki Raja Gumba. Nyedleka kitai dulu uncha aaa nama nya sida uncha enggau unching Junau mega menyadi kitai ngenang indu ke ditinggal ke tudah Junau. Ingat kita? Sapa nama indu nya Mayan ke ditinggal ke Junau lebuh Junau ke nganjung iya ke rumah panjai. Tang seduai enda sangkai ba rumah panjai. Seduai sangkai ba seberai rumah panjai. Sepengudah Junau ke mupuk, nya memayan lama iya bediri menyadi. Kati ku iya enda lama bediri. Iya udah nyuaka pemeri ngagai Junau ke tanda iya beterima kasih ke Junau. Tang Junau tu tadi nya meh ati orang indu wai pama udah tekait neh. Kumbai di lebu deh nya. Hei kapa deh nyebut nya. Junau tu siku ga Junau tu. Enda indu bajik enda tekibuh ke iya. Tusah beri utai mimit deh Junau deh tu ai. Kati ko aku. Ei nya meh tudah indu ngasai kediri empu ati udah bedegup jantung udah nyuasai ka labuh munyi ko jaku Melayu. Nadai ga Junau tu ninggal ke pengingat. Naka deh. Nadai utai nau ke bulu mata tinggil ke suak petepa indu ni jera. Nya pama bisi dikenang indu nya. Nya meh indu nyu kudi menyadi lalu mupuk iya nyemerai ke seberai. Ngagai pendai sida iya. Aaa meda tudah mayan tu datai nya bala sida ke nembiak lalu bekeradak. Madah. Ibu mayan datai ibu mayan datai wai ibu mayan datai indai ibu mayan datai apai. Aaa dah bepadah semua ke atas ke rumah panjai kin. Huh. Ni. Nya meninga orang ke sebut ke mayan ke datai nai gaga amat indai iya. Enda bula kita nya dum, enda bula kita nya uchu. Nadai enda bula ini enda bula ibu. Amat bisi mayan. Nyin mayan. Nya meh indai iya mayan tu tadi meragi ada niti nama nya tangga sida nurun ke baruh ka ke pendai kin. Ka nentu ke mayan amat udah pulai ke enda. Nya mah ada ke kenjan tudah ra mayan tu peda indai meragi niti jalai pendai nui amat anak aku da udah pulai mah anak aku mayan dah pulai. Nemu kita menyadi nyadi suba mayan tu tinggal di rumah panjai. Rambau nya orang bumai semua orang ngereja pengawa umai magang semina sida ke nembiak. Enggau orang ke tuai aja ke tinggal ba rumah panjai meh nya. Nya. Nyadi orang enda nemu. Enda nemu sapa ke ngambi mayan kini tunga mayan mupuk. Enda nemu iya ke retaban ke orang. Nyau meh mayan nya kenu ku sida iya. Nya. Ke nya ku cherita iya. Nya meh meda mayan ke datai pulai. Oh nyu begau sida serumah. Tudah mayan lalu nama ke terimpum ba bilik. Nai empai terenah tudah mayan tu duduk orang bukai lalu nanya. Nai kini ni ngelama tu endun, kini ngelama tu ada anak, ku sekeda ai darah pinang. Huh kai main ensambur darah pinang ka nemu utai sekeda ketuai. Kumbai deh. Kai enda nemu ini ini orang. Sesingam mulut ku deh. Sigi baka iya ka nemu cherita ka jampat nemu cherita. Nasit meh nya nadai surat khabar ne menyadi. Ti bisi surat khabar sida nya layak amat nya nyadi pemberita. Ti bisi internet rambau nya suba apu. Kada ne udah baka tua da bakih. Ni menyadi aku dirap Jimmy. Kada ne udah baka tua da menyadi. Ada begambar anjung ba Facebook nah udah tu menyadi ku pulai. Lalu gaga 360 gambar sigat gambar gambar dipeda. Aku nya nentuka begambar menyadi laban aku sigi nya meh kamera nah entu canggih telefon. Gamal tua dah enda sigat gambar agi ngena telefon ke segi jai. Hei nyampau juling mata pansut. Nya aku enggai. Tampun madi nya jeluit mimit cherita kitai nadai ngawa ne kena TV bisi meh iklan. Neh ba YouTube bisi ga iklan anang skip nyadi iklan nya. Kasih ke tudah aku tu. Bia mah bisi iklan ba YouTube si baka nya. Au nya ukai aku ngengkah nya YouTube ngengkah iya. Anang anu aku. Ba nya baru tudah runai lalu madah ke sida serumah. Nyadi aku tu ditaban ke orang, ku iya. Ditaban ke orang ngagai menua Pulau Beratung. Endang orang berantu, orang ke kering ke menua nya. Ndai baka ni ku dilih pulai baru du chau. Tudah orang ke tuai nya ku ini. Ini tuai nya. Nya menda lama udah nya sida ke berandau-berandau nya empai nyebut saut tudah. Mayan tadi nya bedatai maki tuai rumah, tuai rumah Linting. Ndai uchu Mayan. Mayan ne datai uchu. Enda baru ku aki baru datai. Sapa ke kini ke tunga di ngelama tu. Nadai tunga tu aki ga taban ke orang ngelama tu aku penda ga ngelala enda nemu madah ke nuan. Datai nyu menua da Pulau Beratung din aku. Ditaban ke orang. Eh sapa ke ngemai ne pulai baru tu cu. Ulih ke dik pulai baru. Bisi aki bisi orang nganjung ku pulai baru. Junau nama iya aki. Nya aja utai ke ditemu aku. Terebai tuaya ari langit nyin tuai terebai. Nei. Ada ngenung orang ninga mayan usi munyi nya. Ninga mensia ke tak nemu terebai. Ni atai mutai enda ngenyelai nya. Nya memayuh cherita utai ke ditusi Mayan menyadi. Nya meh indai ke madah ngagai iya enda belaki di endu mih enda ditaban ke orang maka nya baru. Nyudah ke beminggu nya menyadi sekumbang Mayan ke udah pulai. Ui. Aku enda belaki ngapa, ku indai. Ku enda udah dalam ati aku pama enda junau jadi enggau aku, aku sigi enda belaki. Eh nama deh munyi nya. Kami nadai kala meda junau nya. Kada nya enda mimpi di sebelah kada enda taban kamba. Enda indai amat. Laban nya sigi udah bejanji. Iya ulih ngasuh aku ketawa, ulih ngasuh aku ketuchum. Nya alai iya ke patut nyadi laki aku. Nya semaya kami ba Pulau Beratong. Ni aku ka nyadi bula ke semaya nya. Ne iya meda enti aku. Pia deh ku Mayan madah ke indai iya. Neh ngelama tu ketawa tuchum ke dih endu. Ni alah ketegal ketawa ke tuchum dih nyungai jadi enggau orang bukai. Nya meh indai kadang-kadang arap kadang-kadang enda kada manak eh tu dah enda nyudah buya beli-beli. Pia deh ku ati meda tudah mayan pebekenya mega nyu mamau mayan tu. Tingat ke junau belama. Ni. Haa menyadi kitai lega ke dulu pendiau mayan sigi amat. Pama kitai udah meda orang lelaki pen kitai mamau peda ke indu ke bajik pen kitai lungau. Huh baka aku aku. Ni aku sigi enda nyema ke ba orang bukai ku menyadi nyema ke diri empu. Au udah nya kitai ngenang tudah junau pejalai iya. Oh bejalai tudah junau ninggal ke menua Emperan Panggau. Lebuh iya dalam pejalai dia iya ngalil ngetu kaki singkang iya ngenyit iya ngetu. Nemu kita nama kebuah iya ngenyit ngetu? Iya beratika nama menua ke disebut dua iku diri menyadi nya tak Emperan Panggau. Enda patut ga dua iku madi tu orang Panggau Libau. Dia agi beratika. Laban Panggau Libau tu delangit din tu Emperan Panggau tang dua iku diri menyadi nya nyelai ga peda iya. Kering ga peda iya. Ni endang tak baka orang Panggau Libau ga gamal seduai iya peda iya. Nya meh tang ngetu. Berati ke nya. Asai ke ka nikal nanya nya tenda gia kempang. Jalai gia baru lelubah. Pengelama iya ke bejalai menyadi. Dia dia tetemu ke dua iti simpang jalai ke udah nya. Nah nama mah unggal uncha tu nadai madah ke tu ditu bisi simpang. Lama tudah junau tu ngaru pala menyadi. Ni ke ka ditengah iya simpang jalai nya. Eh, ku iya, amat tu. Nya baru iya tingat ke gasing penunjuk jalai. Ke padah ke ibu iya kumang. Ada bantai ke gasing nya menyadi nya amat ada gasing ke iya. Jalai nya agi ke nunjuk sepiak kanan. Degasing ke iya baru nunjuk sepiak kanan. Ada degasing ke iya baru nunjuk ke sepiak kanan. Ni tiga kali nunjuk ke sepiak kanan. Uh, ku iya, ti beketu kanan jalai tu pelaba aku. Pia deh ku ati iya. Eh, enda ibuh gasing ke agi. Kanan jalai tu ah. Ney, penemu junau nya menyadi peda deh kadang-kadang iya ngelaban orang. Meda nya bekenya ada disimpan deh gasing. Gai deh nyepi junau. Ibu deh ngasuh deh ngasing ketujuh kali. Enti ketiga kali deh gasing ke deh junau. Nya mia lalu nengah jalai ke mua deh kanan nya menyadi ketegal ke udah ngasing ke nya menunjuk ke kanan nunjuk ke kanan. Iya tu kadang-kadang enda ninga jaku munyi ku aku. Nya mia lalu. Nengah jalai ke tunjuk ketiga kali musin ni ka penda naka tu dulu kitai menyadi. Muzik nya udah datai. Ba ngarap kitai betemu baru ila ba tusun ke 29. Enggau nya ku ninggal kita dulu menyadi. Terima kasih. Mupuk dulu aku.